He Nagaland ka kalnak kong hi chim ahcun a sau taktakmi si cu. Cucaah cun zeiti ṭha tuchun cu mi zapi theih awk i van chim ding zong ah hin a saupi cun chim cu a sau tuk lai caah a tawinak tein ka van chim hna le Nagaland hi an ram chungah hin zei thil dah a cang timi hi Kawlram ah rian kan ṭuan tuk ruangah kan rak thei lem lo. Atu Kawlram chung nganpi rian kan ṭuan dih hnuah Kalaymyo nih Nahchawng timi khua thlacamnak hmun hi kan ser ṭhan le cu hmun ah cun kan i din cang la. Kanmah tein thla kan cam la le a hmun te tu in rian kan ṭuan cang la kan ti lio ah Bawipa nih cun rem a rak ti lo le mah khakha thlacamnak kan neih lio ah khan Pathian nih e ka fale hna ka fanu Parci khuadang vialte nan tlawn ramkip nan tlawn cang ko sihmanhsehlaw atu ah hin Nagaland le Manipur nan tlawn rih ṭung lo. Nagaland le Manipur ah khan va kal u law ti khi a kan fial hui cu. Ma cu a kan fial tikah cun zeitindah chim ti ahcun ka ruah ti ahcun e Nagaland le Manipur te hna cu Mirang holh thiammi zong kan si fawn lo nak holh le ka thiam fawn lo i kan kal kho lai lo kan ti ruangah khan zeimaw can cu kal duh loin kan um. Asinain nikhat cu Pathian nih zan nazi pahnih bak ah khan zan ṭimpi ah a rak ka auh ṭhan i ka fanu Parci tho u i tim to zei ruang dah kan upa cang rian kan ṭuan kho ti lai lo mirang holh kan thiam lo cuka lam cu kan kal balmi zong a si lo nan ti nan ruahnak nih a phak lomi ka khuaruahhar sernak hrim i kan hmuhsak hna la cu ti bak khin Pathian nih khan fak pin a van ka auh ṭhan. Cu tikah cun ka hawinu hawi te kha ka chimh le ka hawinu hawi te zong nih e Bawipa nih kal u a timi cu kan kal ko lai ta a ti le cu hnu lawng ah cun cuka hmunram ah cun kal kha kan i timh khawhmi si. Bawipa nih bia a chim si ahcun a el el thlawh khi si lo. Cucaah cun kan nih unau rianṭuannak hi cu vawleicung mifim thiamnak le vawleicung khuaruahnak nih cun ruah phak khi a si lo le a ngaitu hna zong nih hin a zum lomi zong nan um ko lai sihmanhsehlaw Pathian aa bochanmi nih cun nan zum hrimhrim lai. Mah cu bantuk thil cu a si. Cucaah cun a tawinak tein chim ko ning law a hmasa bik ah Manipur hi kan phan hmasa. Manipur ah cun Pathian nih khuaruahharsannak tampi a tuah. Mizaw mi hna zong an tam. Zarhkhat crusade kan tuah hnuah Moreh timi khua ah hin tlang sang nawn a um le cu cungah cun thla kan cam le Pathian nih hika hmun hi an ral vialte na ṭhawlpiak hna lai. An ral annih Manipur i an ral cu kate timi pawl Manipuri timi kha an si. Mah hna nih cun Kuki pawl kha he an rak hrem i an rak sersiat dihmi hna hmun a si ruangah cuka hmun ah cun thlakhat crusade kan tuah dih hnuah Pathian nih an ral vialte ṭhawlpiak dingin thlacam kha a ka fial i mi 500 hrawng kha lungrual tein tlangsang cungah cun kan kai le e a video cun zoh u law a sunglawi tuk hringhran. Mi 500 hrawng lungthin kuai bak i thla an cammi le kan sermon chimmi cu ka hawinu mawi te zong nih a chim i a meimei mi khi a si lo. Cu hnu ah an ral vialte kha ṭhawlnak ding kha phayangdan pasarih le rimhmui a ka khanghter le makha hlonh nan ral vialte Jesuh min in ka hlonh dih cang tiah Pathian nih makha kha a ka tuahter le cu hnu bak cun Pathian a ṭha tuk. Cu thlacamnak hmun ah cun minung 500 kha lungrual bak in thla ka campi hna i an zaten lungkuai mitthli he bak khan thla an cam le Pathian nih a kan leh bak a rau lo. Ma cu thlacamnak program a dih hnu ah cun an ral vialte kha Kawlram ah an zaam dih. Bawipa thangṭhat si ko seh. Cu hnu bak cun an tuk an thah hna mi le an hremmi hna le rawl lo bak te hna an tuk nunau ngakchia vialte zarh hnih hnih hna hi room pakhat chung an khumh hna le chuah lo bak an chiah hna cu ngakchia ma an zun ek ma an i ceh dih cu a buai khawh ning he an hremnak hna cu cu bantuk program vialte cu Bawipa Pathian nih khan teinak a kan pek le cu thawng an theih bak cun vei ah Imphal timi phar a cawmmi hna chungkhar nih hin kan phungchim thawng an theih bak khan kanmah tein Imphal zong cu zeitindah kan kal lai timi tuaktan hlan ah motor a rang te aa dawmmi tein Bawi Jesuh min in an hong kan ṭhit hoi le mah cun kan va kal le mah cucu an pa kha phar a cawmmi nupa an si ruangah khan an pa cu contractor a si le mah cu tangka aa put buin an inn chungah hong lawi ah khan tapung nih khan an van zulh bak le an kot bak ah khan atu bak ah hin tangka na kan mi zat rak kan pe tiah meithal he bak he an hal hoi cu. Ma cu an halmi cu dakaw amah zong keimah cu contractor ka si le zeitik hmanh ah tangka pe lo kan um hna lo. A dang cu kan pek tawn ko hna. Atu kaa putmi hi cu miphar mi a New York ah Kawl nih an timi ma cu cawmnak tangka si le kan pe kho hna lo ti. Na kan pe la lo maw? Na kan pe la lo maw tiah a van hal chih le pe la lo anmah anmah cawmnak cu phar pawl cawmnak cu kan pe kho hna lo a ti le pop te a kah len cu an inn hmai bak ah a thi colh cu. Mah cu an nu kha lungfak tuk le zarh khat lawng a si rih. An a fale he an ngaihchiat tuk lio ah khan kanmah thawng theih khan an van kan auh le mah cu inn ah cun zarh khat bak crusade kan tuah ṭhan. Asinain Bawipa nih an ngaihchiatnak vialte kha a dawtnak thlarau thiang in minung hlun kha a thihter hna le thihnak cu teinak kha a vun pek ciammam hna le an pa zong kha vanram ah lunglawm tuk in um ko nak kong kha kan chim tikah anmah zong Bawipa nih a fale vialte kha a pa aiawh rian an ṭuan lainak kong kan chim tikah an i lawm tuk ṭhan le thlacam raithawinak an tuah le cucun zarh khat chung phar an cawmnak hmun zongah khan kan kal le he te kanmah zong nih bia kan chim le kanmah kan ṭuan lio hrimhrim ah Bawipa nih kan kut bak an kut le ke bak kha phar pawl kha ka ṭawl piak hna le maticun Bawipa min thla kan cam piak hna minung pathum bak hi damnak an hmu ve. Hallelujah. Cu tluk bak in Bawipa nih hin cu khuaruahhar hi a tuah peng cu aw. Kan Lai miphun hna hi dawh Pathian nih hin vawlei cungah hin amah Pathian Jesuh Khrih sinak kha hmanter a kan timhmi a si cu. Ma cucu kan ṭuannak hmun ah khan cucu kan van i lim le zarh khat hnu ah khan MLA pakhat nih aa lawm tuk le cu thawng a theih tikah an inn ah a van kan hruai ṭhan le ma cu an inn ah cun kan va kal ṭhan le zan khat te phung kan chim bak ah khan kan chim cemmi cu tlangcungmi hi miphun sawm ngareng lo kan um na tein Chin Kuki Mizo Simte Gangte Zote nanmah lei zongah Kuki le zei kan ti lai Hmar timi pawl tampi miphun 30 hrawng khi an um ve le ma cu vialte zong cu unau chuak khat dawh kan rak si cu. Kan zummi Jesuh Khrih thawngin kan thlarau zong pumkhat dawh kan rak si cu timi ka chimmi kha an MLA pa nih cun aa lawm tuk le caw le muheh kha a thah le an innpa chakthlang vialte le Khrihfabu a sawm hna le cuka hmun ah cun Pathian nih revival a tlunter ṭhan le lawmhnak bakin an khat. Ma cu zarhkhat kan hman ṭhan hnu ah zeitindah Nagaland cu kan kal lai ti kan theih lomi bak kha MLA motor a ṭha tukmi a kan pek ṭhan le cu bak cun ol tein ve Nagaland ah cun an kan thlah hoi cu. Cucaah cun Pathian nih a kan kamhmi cu nan ruahnak nan phak lomi kan hmuhsak hna la timi kha a ra thluahmah ko. Motor tiang in a ra, a sawmtu tiang in a ra, kanmah nih tuaktan har lo in a ra. Si makha zawn te khan Manipur ah nan um lio i kha zei holh nan zin thawng kha rak chim timi te. E Manipur ram lam cu Manipur ram lam cu Mizo holh an theih ve ko. Manipur i ummi Kuki pawl nih khan Mizo holh an theih ve. Cu ruangah cun kan buai lo. Cun nan koi kha ka zoh tikah Kuki holh na holhmi pawl thawngṭha na chimmi pawl kha theih ngai ka duh kha Atu Nagaland lam ah cun Kuki holh kaa khat hmanh an thei ti lo. Eh sorry, Mizo holh kaa khat hmanh an thei ti lo. Mizo holh kha an thei lo le kan khuaruahhar cang. Zeitindah phung kan chim ne la kan ti le asinain putar a tar ngaimi kum 80 ring lomi khi pastor pension a rak um le cu pa nih cun Mizo holh kha Mizoram zong ah phung a chim balmi a rak um le cute nih cun zarhkhat kha holh a kan lehpiak. Sihmanhsehlaw mah kha a kan lehpiakmi kha anmah khua lawng ah si le atu i Kuki holh i ka chimmi bak hi cu ah thibung an timi khua Kuki pawl le myo pakhat te an neihmi si. Nagaland ah aw Nagaland aw Nagaland chung hrimhrim ah a taktak ahcun Kuki pawl hi Manipur ram ah a cheu Nagaland ah a cheu cucun Assam ram ah cuticun dawh an rak um cu. Kei cu ka rak thei bal lo mah vialte zong kha kan phak hnu lawng ah hin kan tlawnmi kha kei cu na ka sin chim ding ah ka rak ruah. Asinain Pathian nih a kan fialmi cu Kuki sin ah hin a rak si. Kuki pawl kha he te an rak thah an rak hrem tukmi kha Pathian nih luatnak pek le Naga le Kuki kha remh dingah Bawi Jesuh vailamtah ṭhawnnak bakin anmah minung hlun kha thahpiak i Jesuh Khrih Thiang Thlarau thawngin anmah miphun pahnih kha phawk dingin an ram kha daihter dingin a rak kan fialmi hi a rak si. Cucaah cun mah kha kan va phan le khuaruahhar ngai cu a si ko. Khua panga hrawng phung kan chim dih hnu ah khan vai ah Thibung timi khua cu kan van phan le cuka bak ah cun Pathian nih kan phak zan bak in bia a ka chawnh cang. Number one ah Kuki an timi hi an sual ruang le an palh ruang si loin Kuki an si ruang bak ah thahmi an si a ti. A pahnihnak ah anmah vialte khan na sawm hna la le keimah hmai ah thlacam raithawinak khan na tuahter hna lai le an ral vialte le an saltannak khan keimah nih ka luatter la. An ral vialte kha ka ṭhawlpiak hna, ka teipiak cang hna lai. Lungkuai, thinlung kuai bakin thla an cam le. Atu na honmi hi ruat tuah hmanh. Mat thla ni 20 zan, kum 2006 mat thla ni 20 zan bak ah rawl ul i thla an cammi an khuachung bak hi ceu bak nih zan khuadei in a hel le zinglei khua a dei lai paruk le cheu lawng ah khua a dei le an khualai fang ah a dirmi kha a lo. Keimah zong cu mat thla ni 20 zan kum 2006 Cu bak ah cun dawh kal ti a rak ka fial le anmah thlacam le keimah a ka fialmi aa khat bakmi det kha aa khat. Aw Kawlram chungah keimah cu ka um ko na tein ma cu thlacamnak hmun a ka fialmi le anmah na ka len i an thlacammi a ka fial zan le an thlacam zan kha aa khat bak. Cucu Pathian sunparnak a si. Cucaah cun kan va phak tikah cun eh a te sei chim ahcun cipciar chim ahcun a sunglawimi hi a tam tuk. Manipur i kan chimnak thawng kha a langhlat in an rak theih ruangah an khua i kan va phanh ni zongah hin an khuapi te bak in an rak kan don cu. Mahi an kan donmi cu zei hi an tuah hnga tiah kan ṭum le mi tampi khi an hung chuak le maka hi mithi man um hnga tiah kan ruah le kanmah tu an rak kan don le kan kut kha an kan tlai le ah mah rilru cu zeitin hme an kan theih hnga kan ti le kan van lut le mah ticun kanmah donnak kha rawl danghnak he bak an rak tuah. Rawl damnak he bak an rak tuah le an Khrihfa upa, an khua bawi le an khuachung i a mi vialte an rak auh hna le kan phak bakin kan i ngaih tukmi ka nu le kan khua an phanh caah Pathian sinah lawmhnak bia ka chim la tiah inn neitu pa nih ṭah bu bakin thla a van cam hi kannih zong cu bak ahcun kan thinlung hi a kuai colh ve. Cu tluk bak cun Pathian nih rian a ṭuan hmasa an khuachung cu. Cu hnu ahcun kan van i tim tuah i zan ahcun Baibal caang cu Isaiah 61 kha Pathian nih a ka pek. Mah cu Isaiah 61 ahcun Thiang Thlarau in vei nih ka nunnak vialte hi a ka khahter i Isaiah nih khan Thiang Thlarau bakin ka nunnak vialte a ka khahter. Sifakmi hna le retheimi hna sinah thawngṭha bia phuan awk le sal i a tangmi vialte hna chuah awk le harnak i a ṭap i mitthli luangmi hna kha mitthli hnawhpiak awk le pangpar ṭhi oihpiak awkah khin Pathian nih a ka fial timi Baibal caang bak kha nanmah nih Baibal kha rak rel hmanh u fiang tein atu i van rel cu khua caan a rau tuk le ka rel ti lai lo kha bak kha a ka pek le kan unau in mawi he sermon kan chim ciammam i makha sermon chim lai ah khan khuaruahhar a simi cu Kuki holh cu ka thei bal lo cu nang ho zong in nei ngei hlut zia ah pakai Pathian in nei welcome sa hi kei ho cu nang ho pau i me cha ka he poi nang ho pau in iti ka sei ding ham ka he poi cu cu Kuki holh do si cu ka thei bal lo mi bak ka hngal bal lo mi bak Pathian bak nih khuaruahhar sa ṭhawnnak a chim le nang ho pakai Pathian in phah theih na buh ta hen timi Bible cang te kha eh sorry an holh te kha voi hra ka nolh i ka chim lio bak ah ka pumpuluk bak hi daw mei bantuk in a hung sa le al dih cu makha bak ah khan do an holh bak in phung ka chim cang cu Bawipa thangṭhat in um ko seh. Keimah le keimah zong kha kai zo le ka khuaruahhar kai ruat le ka ṭhu le phung ka chim khawh cun Kuki holh ka thiam hi te ka ti le a cu nemmam cu Pathian power a daih khan cun an holh zong ka thei kho ti lo. An ka chawnh le zeihmanh ka thei kho fawn lo. Cuti bak cun um sawsawh cun i chawn kho lo kan um le sermon ka van chim lai poah cun Bawipa nih khan a van ka sakter le ka pum bak cu a van linter le Kuki holh bak cun ka chim lengmang. Cuti bak cun thla thum chung bak hi Pathian nih a van ka pek chommi si. Cucu Pathian sunparnak ca si. Zum lo lung hlah taktak do si cu. Mah cu tu ahcun a leng nih holh tu ahcun na thiam ti lo sermon nak bak an pek ti nak si. Sermon lawnglawng ka thiam le a lenglei holh ahcun Mizo holh in ka chim le an thei kho lo. Annih nih Kuki holh an thei. Ha kut ke bak hin kan i chawn ko cu zei maw can cu. Cucaah cun Pathian nih hin zeihmanh tuah khawh lo a nei kho a nei lo ti hi a hung fiang ngai. Cuticun zan ah cun a tawinak kan chim si ahcun kan hung it le nazi 12 tiang hi kan ṭhu thla ka campiak hna le an i lawm tuk asinain biaruah cu kan i ruah kho lo. Cu tluk bakin a har. Bia i ruah khawh lo bu i phungchim khi a har ngai dawh. An boruak hi zeithla si la ti zong kan tlai kho lo le cuti bak cun kan um asinain zanpi bak ah Pathian nih cun khah thaizing cu eh sorry khua a dei hlan in tho law an thlanmual ah va kal a ti. An thlanmual ah khan va kal law pakhatnak ah Kuki timi hi an sual ruang le zu an din ruang le san ei ruang an thahmi hna si lo. Kuki an si ruang bak ah thahmi an si tiah Pathian nih ka thinlung bia a van chim. Zei ruangah hme Kuki an si ruangah cun an thah hna hnga tiah ka thei lo le ka khuaruahhar ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a hrilhfiah kha a van chim dih tikah khan an thah ning hna cu an i thawh riangmang i Kuki ram vialte hi anmah naga nih i lak dih kha an duh ruangah a tir ahcun India kha an rak do le independent hmu ding in sihmanhsehlaw independent an hmu lo le kum 60 hnu ah state an hmu le mah tikah Kuki kha an i tel ve tikah Kuki umnak hmun cu ram ṭha ṭha le kuang ṭha ṭha kha a si le cu pinah tlangsang zong ah hin thingkung minung pali nga kung khawh lo pipi an ra kung hmanh hi dawh voi tia tia el tia tia si caw. Cu tluk ram ṭhami kha an duh tuk ruangah khan Kuki hi kan hloh dih hna la le hi ram vialte hi kanmah nih kan i lak dih la timi Satan hnahchuahnak kha si ko cu. Ma cu Satan hnahchuahnak an neih ruangah Kuki cu an rak dohmi hna khi si ko. Ma cucu Birun sit tiah Kawl nih an timi ram chung ral kha a si cang. India he an i dohnak kha cu si ti lo. Ma cucu si le a tawinak in ka van chim si ahcun mah kha Kuki an si ruangah thahmi an si. Cu ruangah cun kha khua a ummi vialte kha na auhter hna la le thlacamnak thlacam raithawinak kha na tuahpi hna la, an ral kha na ṭhawlpiak hna la, keimah nih luatnak ka pek cang hna la. Pahnihnak ah cun zeilo kha darpi kha na hal hna la le macu dar khuangpi cu saltang ṭhuahnak Jubilee dar tiah voi 50 bak in na vuak la le na tukpi hna la ti. Anmah cu bia tampi chim zongah na chim cawk hna lo le kha dar na van vuak bak khan sual sal an tannak le taksa i makha naga pawl nih sal bantuk i an tuahnak hna an ral sal in sual sal in luatnak ding ah an thinlung ah keimah nih bia ka chim la timi kha Pathian nih a ruah. Sihmanhsehlaw keimah nih cun dar khuang tum cu ka tuah balmi zong a si lo ruangah ka thinlung hin ka khuaruahhar tuk le zeimi ma cu dar khuangpi cu tum ding cu aw ti ka van ruah lio ah Pathian bak nih kha a van ka chim. Ziah na khuaruahhar na thei lo maw American President Abraham Lincoln zong nih dar kha pei voi 50 saltang chuahnak a tuk le Negro vialte kha atu zoh hna ca TV chungah khin Negro le Mirang pawl cu an i khat bak ah an ṭhangcho dih. Cathiamnak lei zongah, ṭhawnnak lei zongah, dawhnak lei zongah an ṭhang dih cu te hlasak thiamnak lei chinchin ahcun an ropui cang tiah Pathian nih a ti. A rauh hlan bak ah Negro pawl nih American cu an hruai cang hna la tiah Pathian nih a van chim cu aw. Cu cu a kum voi bak ah cun Obama kha dawh election ah khan a van hmu cu Obama hi Negro a rak si ziar ruang i kei cu cu kong te hna cu ka theihmi zong si lo mi nih an ka chimh ṭhan. Cu hnu cun Pathian nih pangpar khui te khan na tuah la le Kawlram bantukin mithi hna ruang cungah khan an min list cungah khan na chiah la le mithi sinah bia na ruah hna la ti. Cu hnu ah cun aw thlanmual ka kal tikah khan zing dei hlan in na kal la a ka ti caw. Mah kha khan thlacam raithawinak tuah tikah ma cun na tuah te la a ka ti mi si cu mu. Cu hnu ah cun lung na phun la ti. Lung na phun piak hna la, a sau lei pe 12 a sang la, cun a kauh lei cu pe hnih le cheu a si la le ma cucu na phun piak hna la le a ca cu saltang chuahnak Jubilee lung suak a kuan a hlah dawhnak Jubilee sung anmah holh in ṭial ding a si. Bia a petu Israel Pathian lung thupetu Israel Pathian hing a phuangtu Mother Party ti bakin na ṭial la tiah Pathian nih a ka chim le cu lunglak ning le an zawt ning te hna cu TV zei ah cun a mak tuk mi khi a si. Ma cucu a ka fial i cu hnu ah a donghnak ah cun zei kan ti la ting 70 reng lo i a tihmi inn ṭha tak i dawh bakmi a ti le design zong a ka pek dih. Atu chim ah cu a sau tuk lai caah cucu um ko selaw TV nan zoh tikah khan khui nan zoh tikah khan a design cu nan hmuh te ko la aa daw ve ngai. A chung lu chinchin ahcun a rami vialte nih naingan chia pawl zong nih hin kala pawl an rat le bang ahcun nangmah hi Korean maw na rat ti an ka hal lengmang cu. Ka mui cu Korea cu a va lo nai sai lo nain inn design an zoh tikah khan Korean rala ti an hei rual si ko la na mui zong Korean na lo hei ti ve cai ka zum lo. Cuti bak cun an ruah. Cucaah cun cu innpi kan sakmi le a hmun ah cun atu ah hin vawleicung miphun kip an ra cang cu te. Kanmah Laimi, kanmah Halkha mi cu an ra lo natein Korea te hna, atu Israel ram te hna in cucun khikai a hong tlawngmi zei kan ti la Mirang te hna, Japan te hna, Japan te nupa farual zong to an ra cu. Ma cu bak vialte na cun Elisa mai cam cu vawlei cung ah hin thlacamnak tlang ah minthang bak ah Pathian nih a van chiah. Hallelujah. A mak tuk mi si. Atu kan Laimi nih nan rak hmuh ve lo ding mi kha daw atu kan fale nih kan ṭale nih an siang lo le ti bia an van ka halnak si cu. Kei le bang cu biahal le Aizawl zong ah hi bantuk tuah hi an ka hauh lengmang le ka duh bal lo. Vawlei cung te hna minthang ding ka si lo kei cu. Fimthiam mi zong ka si lo le Pathian nih a duh le chim te ko hna seh ka ti tawn. Asinain hika hmun i Malaysia ka rat tikah kan fale biachimmi hi ka ngaih tikah hin oh Pathian nih a caan a caan a cu cang le te si la ka ti le he Sia Ling te hna, Sia Chan te hna, Saya Van te hna ka pawng i a ṭhumi pawl hna hi Pathian nih a hman hna tiah ka ruah ve hna caah hin atu ka van chim le si. Nanmah i nan zoh tawnmi a thiam ngaimi bantuk kha cu ka si lem la lo le ka cawh phut la le ka palhmi zong tampi ko lai nain asinain ka tonmi thil hi khoika hmanh an tong ve la lo. Pathian bak nih a ṭuanmi si ruangah hin Bawi Jesuh Khrih cu ka zahpi lo. Cu ruangah cun tuchun ah hin ṭha tein ka van chim ve mi si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Amen. A ṭha tuk ma kha kha keimah zong nan khuai ka hmuh ve. Le hi bantuk kan Lainu nih ramleng pipi hi ti rian na ṭuanmi cun Kuki holh na van holh khawh ve mi hrim zong kha khuaruahhar ka hmuh ve tikah tiah tu bantukin zapi theih awkah tiah kan van halmi zong cu si.